Siang hari ini panas teman-teman. Coba mancing di sini. Di balik sampah-sampah ini, mudah-mudahan ada ikannya. Alhamdulillah. Ekor dana, Pak. Alhamdulillah. Bungkus Pak Eko, lanjut. Alhamdulillah. Alhamdulillah, strike lagi. Apa ya, Mas? Suaranya kayak aneh di sana itu. Di dalam situ. Nah, kenapa ini suaranya aneh di sini? Ada apa di sana loh? Dekat itu loh, Mas. Nggak jauh loh dan dekat itu. Biarin aja lah. Lanjut mancing aja kita. Alhamdulillah. Strike lagi Pak. Alhamdulillah. Mantap.